Aujourd'hui, hier, demain. Aujourd'hui. En large nappe d'or, la lumière s'épanche. Le soleil viendra bientôt. 6 heures ont sonné. L'ouvrier se revêt de sa chemise blanche. Illustre de la main, son chapeau fané. Enfin, voilà le jour de fête, le dimanche. Il peut sortir. Il est haletant, surmené. Il traîne un chariot fait d'une vieille planche. Où chante, riait d'or, son chétif dernier-né. Les enfants vont devant et la mère pâlit. Triste, derrière eux tous, seul, vient quelquefois. Quand cet homme est debout, tout son corps tremble et plie. Quand il s'assied, il presse entre ses maigres doigts, son front fier, écrasé par la misère humaine. C'est ainsi qu'il respire 1 heure par semaine. Hier, rose comme une fleur de pommier au printemps, sous son petit bonnet de batiste empesé, naïve, confiante et de tout amusée, les yeux toujours remplis de beaux regards contents, la lèvre toujours prête au rire éclatant, qui s'envole au ciel ainsi qu'une fusée, l'apprenti à son tour passe sous ma croisée, au bras de son premier, beau garçon de 20 ans. Dans sa petite main, une main qui travaille, elle tient un bouquet noué d'un brin de paille, qu'ils sont allés cueillir dans les champs reverdis. Tout poudreux, tout allé, regagnant leur taudis, ils se sentent légers comme les fleurs qu'ils sèment. Au vent sur leur passage, ils sont heureux, ils sèment. Demain, au dehors, un temps gris de décembre, où dedans, le poêle froid, le lit vendu, le métier vide, assis, les bras croisés, calme, muet, livide, l'ouvrier regardait, ses pépétins aux dents. Debout, sombre, les poings serrés, les yeux ardents, sa femme à son côté pleurait, et chaque ride, comme un sillon creusé dans une terre aride, buvait sans les tarir ses flots trop abondants. Et quand nous vîmes là cet homme et cette femme, et cette chambre nue et ce foyer sans flamme, nous eûmes le cœur pris d'une immense pitié. Elle, devant nos mains pleines, baissa la tête, en rougissant, mais lui, n'entendant qu'à moitié. « Femme, as-tu pas encore dissous ? Donne à la quête. »